Hola, hola, bienvenidos a todos a un nuevo vídeo de Bricoviajando. Hoy vamos a presentar un bricolaje de nuestra querida nevera. Con el aumento de temperatura exterior dice que ya no funciona bien. Estas son las lecturas que me dan los termómetros interiores que tengo instalados, que son 10 la nevera y -14 el congelador. Esta es la pieza que vamos a cambiar, es el quemador, dentro lleva el chiclé. La función, mantener una llama con suficiente potencial calorífico como para que se haga intercambio de calor entre el amoníaco y el interior de la nevera. Este es el chiclé, lleva un agujerito en el centro, muy importante, no darle con nada para modificar su diámetro, porque si no dejará de funcionar bien. Hechas las presentaciones, vamos allá. Lo primero que vamos a hacer es quitar las rejillas. Quita los pestillos, yo solo tengo uno, el otro lo tengo partido. Y cuando veas dentro no te pongas nervioso, ¿vale? Vas a ver un montón de cables y un montón de tubos. Nosotros vamos a trabajar con la parte superior derecha. Ahí es donde se encuentran el quemador y el chiclé. Lo primero que vamos a hacer es quitar esta tapa y ver el mecanismo. Déjame darte un consejillo. Ten mucho cuidado con el tubo que sujeta el quemador en la conducción del gas. Si lo doblas, lo tuerces o lo rompes, tienes un problema mucho más grande que cambiar el quemador. Nuestro quemador está cogido por un único tornillo. Suele estar muy duro, se suelen soldar, está muy cerca de la llama y se suelen oxidar mucho. A mí me costó muchísimo trabajo sacarlo. De hecho, al final lo saco con unos alicates. Espero que no te pase a ti porque yo le he tenido que hacer hasta una rosca nueva. De hecho, aquí estás viendo, al final lo tuve que sacar con unos alicates porque no tenía manera de sacarlo. Y aquí es cuando tienes que tener cuidado, ¿vale? Te vas a dar cuenta que el quemador se queda cogido por el tubito metálico que es la conducción del gas. Con intención de no doblar ni forzar ese tubo, yo te recomiendo que cojas dos llaves, ¿vale? Una para sujetar el quemador y otra para aflojar la rosca. No está tan flojo como habéis visto ahí, ¿vale? Yo ya lo había aflojado previamente y bueno, esto lo he hecho así para el vídeo, pero en realidad está algo más durito. Mucho cuidado con esto. Pues ya tenemos fuera el quemador. ¿Veis? Está muy oxidado. A simple vista, bueno, parecía que funcionaba, incluso teníamos llamas, pero no la suficiente llama como para que se hiciera el intercambio de calor. Y eso que estáis viendo que he sacado de ahí dentro, eso es el chicle. La pieza antigua lleva dos cablecitos, ¿vale? Uno es el termopar y otro es el chispero. El chispero es para que se cree la chispa y se genere el fuego cuando está apagada. El termopar lo que hace es mantiene la llama encendida, o sea, el flujo de gas mientras que detecta temperatura. Por lo tanto, una cosa va con la otra. Si no tiene chispa, no se crea fuego. Y si no se crea fuego, el termopar no deja paso. Es muy fácil de quitar, ¿vale? Como habéis visto, es pegarle un tironcito. Y ahora colocamos los nuevos en la misma posición. Uno termopar, otro chispero. Ahora tenemos que meter dentro el chiclé y volver a atornillarlo todo. Yo estuve probando antes de nada que era más interesante, si poner el chiclé en el tubo o meterlo dentro del quemador, ¿vale? Al final opté por ponerlo dentro del quemador. Posiciónalo bien. Ten en cuenta que si esto no sella bien, al final no está entrando el flujo de gas que necesita para hacer la combustión. Y el proceso a la inversa, ¿vale? Mucho cuidado, vamos roscando, vamos a coger las dos llaves para apretar y después de esto, en principio, debería de funcionar. Otra vez la llave fija y el apretoncito. No hace falta tirarle a apretar como si fuera el tornillo de un submarino, ¿eh? Eso con un apretoncito es suficiente. Y ahora le vamos a meter el tornillito que nos costó tanto trabajo de sacar, ¿vale? Yo he cogido un tornillo con un diámetro un poco más grande, he tenido que abrir un poco la rosca ahí. En fin, eso al final me ha costado más trabajo casi que cambiar el quemador y el chiclé. Le he puesto una arandela para que no se afloje, que es una arandela característica que tiene como unas alitas que se van clavando, ¿vale? No recuerdo el nombre, no sé si se llamaban arandela Grove, no me hagáis mucho caso en esto, la verdad que no os podría orientar, pero en cualquier ferretería os van a dar una arandela para que no se aflojen los tornillos. Vamos a conectar el gas, que lo teníamos desconectado para hacer todas las operaciones. Conecto, abrimos válvula
y se supone que ahora tendría que funcionar, ¿vale? A mí me ha funcionado, bueno, he tenido que hacer un poco de trampa. Al circuito le entró un poco de aire y como estáis viendo hace como para arrancar, pero no arrancaba. Entonces, bueno, le di una pequeña ayuda ahí con el mechero y voilà, aquí tienes la llama. Ya en las siguientes veces que intenté arrancarlo, arrancó a la primera. Y ahora solo toca ver si esto está enfriando o no, ¿vale? Inicio, 18, nevera congelador, estamos hablando de los grados, ¿vale? Un ratito después, 14 nevera, 4 congelador. Otra medición, 6 nevera, menos 8 congelador. Esto ya me gusta. Menos 6 nevera, menos 16 congelador. Esta sería la temperatura óptima. Y hasta aquí el brico de la nevera. Ya sabes, nos puedes seguir en redes sociales, te agradecería un like y bueno, nos vemos en la carretera. Cerveza fresca.